Dadi soping. Ah, di déwa kadén masesai soping. Men pijo. Jani kéné. Di déwa kadén suba nawang ajak dadua. Ya, ya, tidak diparatan. Ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Ketut. Wéh, sing nyak patuh itung dia nyak nyaman. Kaya nika itungan mangkin-mangkin ini itungan. Hah? Nih, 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 majajan pamané kéné, nih. Kéné penadén pianak lah. Waduh, ngawak titiang. Kantos kedéré-déré, dadi anak bawas, jam pikiran. Tapi artiné dingeh 3 juta nika. Pinangké, mamitang lugra titiang, Ratu Agung. Tiang kangkat titiang ngamet matur rinangan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging nang minakadi pikayun Ida Hyang Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggé wujudna karya. Adi daging sastrané maos. Ya. Guna mantosang dasaranda weruh sira ring Wéndrabakti. Waduh. Sayuwakti angob titiang ngedon buat kawibawan Palungguh Cokor. Sekancan kemelahan, kabecikan iriki ring jagat. Kasut. Sakaning Palungguh Cokor I ngamel sané wastu catur. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén buka ajur, Paman. Ada di gelas pinaka sang pangeran pamekas dini. Di puri Manik Manik. Kerta ikang jagat. Raharja ikang Manik. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelahé Paman. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjaké bakti ring linggih Palungguh Cokor. Punika taler Palungguh Cokor séco. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa pemayangan Palungguh Cokor Déwa, panjaké nénten purun. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelas dini di puri. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, ané sanget ngaé ledang kayun gelahé buka jani. Sing ulian putran gelahé buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Windu. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adin, kéto masih adinné bakti kapining mbok. Waduh. Nika gumanti pangaptin Sang Guru Teguh. Sida titiang. Kadi titiang ring jaba. Sida ingat. Sida adung. Yang menyambung yang kita tidak minta pada Tuhan. Daging awak kedua. Dados madak sareng matios tatu wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring susah ring kayun Palungguh Cokor. Dayang maos sekarang. Paman. Mirib Paman inget. Duk 20 tiban ané suba. Disubané purin gelahé dini katibén bencana. Rakan gelahé beli agung. Séda sangkaning sungkan mahat. Kéto masih rabin gelahé agung. Séda sangkaning katibén karuan. Ané sanget mai sungsut kayun gelah punika jani, Paman. Sing ja lén ipén gelahé Mbok Agung. Kéto masih icening bagus. Ring ija kadén jani Paman apa kéné urip. Wah. Lawa, lawa, nunggu. Lila, lila, ya, ayo. Dumadak, dumadak, suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida yang akan menyenangkan semakin. Wilayah, lila, lila, ya, ayo. Mogi-mogi nika atur Paman. Paman. Ning. Ya, nanti. Paman. Halo. Paman. Ganteng aja ya. Ganteng aja gitu. Ganteng. Rambutné ikal-ikal, kliwir-kliwir, bedik-bedik dong. Aduh. Awak, awak kejang kok. Man. Nika cignan, wibawan nika anaké lingsir. Ning ya, ya sing kéné. Jani di nu tes ragané kan nu nendang muni di tusuk belum lah, Bu. Bisa cara kambing curang gitu. Ketapak, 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 ketapak. Ya nak kéto ah, sing nyak cara ajin nih, Déwa. Ajin yang nak anteng mula seneng, padané to. Matirta yatra, ke pura-pura Sakaya. Saja. Aji kadang boleh magumit di Gua Lawang, ya? Oh, aman kadang. Duh, cening ingat. Gua Lawang, magumit. Sing mah, Paman. Tapi nih. Né ciriné lelawang neket cangkem. Ah. Dados memaos adik satu itu. Nak mula joh lén ngajak atin. Aduh, sa. Yén adin di Déwa lén. Cina. Alep. Bening. Jegég. Celing. Dija aji maduasa. Wih, maduasa. Bang Man Purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Rengkek. Kéné dados nih. Alep. Ya. Ibun di Déwa sani tuun. Jadi Déwa lé. Napi gaya gitu ya? Jadi Déwa, yén inget-inget ngaji, yén dibat-bat apa ijo? Bener, kéné. Kalau mau payah, ngapa-ngapain orang talang misi selepan gitu. Déwa uling potongan di Déwa nih. Nggih. Aji santun di Déwa. Nggih. Kéwala sayang aji. Ajak i Déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Né lebih adin Déwa lebih patuh. Ya, tadi. Nak nyuh ijang wastané kan wénten, wénten lantang, wénten buntal, wénten plekosan, ya. Matur sisip. Napi wénten rahang? Terus? Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Napi dados teng bebaos nika? Tiang Jagi shopping. Ah, I Déwa kadén masesai shopping. Man pijo. Jani kéné, I Déwa kadén suba nawang ajak gaduh. Nggih. Aji ngelah ditu, tegalan linggah ditu di telaga umah. Nggih. Mapan jani ngerainan tumpek utuh, tumpek pamacang sing kéto. Nggih. Kemudian I Déwa jani. Tumpek karing sarwa taru aji ditu. Makejang taru madan to. Gumanti wantah swadarman titiang pinaka putran aji. Jagi ngupahayu sananing tekengan sané kadrepé ring telaga umah aji. Panyeroan, bantané kén, Bang Raja. Eh, bantané. Bang isi kéné apa adané sasap, ini gitu. Sasap sampun, toya pamentasan sampun. Jam, so, ada toya pamentas, tas pedang. Sing, pamentasan, sampun, netapuk sampun. Oh. Aji, yén sapunika kémaon duaning dos, punika tegalané. Lunga nyén salengen titiang malih bos mrika, Aji. Titiang istri-istri, istri sareng bapak, udah malah titiang, Aji. I Déwa majalan malu, bénjep Aji kebetul majalan I Déwa malu. Paman, lah, juga ada malu. Nah, terus, terus. Ini, coba katanya, coba mana? Adi, yang pamit, Aji. Jalan I Déwa. Bapak kita gelah istri-istri buku ajak dadua. Masih geni bercaya di jalan pun berjalan. Terus, terus memantu. Jalan. Nggih, pemesanan aja. Semangat kena sanaling sap. Wih. Wih. Waduh. Saking makeloné mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i déwék mamarekan dini di Benawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru mamarekan dini. Belinganga dini ke mémén. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kertih, pang nyidang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, temen nanti. Oh, ini, Bu. Wih, badir dan tiang ini. Jangan ketawa. 6 bulan motonan tuh. Badir, bakalan direktur, calon direktur. Aduh. Nggih. Prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme, tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya man ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Kami berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Kan di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané. Eh, batun dacin dulu. Misi batun dacin. Dona orang kar materi benyem. Kan di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga kan di tak Jawa takonanga ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir otak. Amen di Bali sampean itu kan digantung-gantung di penyor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean, kayak gitu. Oh, ternyata sampean artinya kamu. Oh, lén artin bahasa ini. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana. Oh, silakan masuk, gitu. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kén bapané, bahasa Jawa. Wis mangan, Mas? Berpikir otak. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artinya. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak. Panggul réong, nak sun melajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan salah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapakné. Kan deket kenyang takonang. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," kakek. Mara kéto sangsut bibi. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang miring. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, bumi cenik. Bumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan, karena iraga adalah tat twam asi. Kita adalah saudara, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Ketih pasti terwujud, kan gitu. Ya, nak menyameng, ajak menyameng, ajak dadu. Yang Badir, nyamané Badar. Ujuk ada ni Badar. Hah? Hah? Adi Déwa Hyang Kak Dadap main. Yén orang sih. Aduh, sing bani, sang ada penyu main. Ada penyu. Cang sing bani. Aduh, biin main penyu no. Cang sing bani. Ngoyong, ngoyong, biin main penyu. Cang sing bani kén penyu. Duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang aja jangan penyu, cang. Nu udah ci mekaut. Ci penyu, ci. Orang penyu. No, adi ngeling, ci. Siap, ci. Orang ngeling. Cang orang ci penyu. Baru gedé jani ngeling. Eh, biasané amen nak ngeling. Nah, penyengakné pesu, pesu yéh. Nuwun, cang. Ini udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men, sing penyu engkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak caruk céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Cening ba kepala penyu kéto ba ci. Ah, ci kéto potongan ci pi, Ratu, cara Vespa. Vespa. Iya, yén Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apa né? Knalpot né cenik. Knalpot dén si maling. Eh, kapan céléng kan maksud ci cara céléng? Iya, céléng to nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemu, égolané. Oh, to mara ci ngartiang. Apa orang aja, apa, apa? Céléng. Céléng. Oh. Cekatan. Elegan, lemu, égolané. To mara artiang ci ya. Men cara ci ya. Céléng. Céléng. Co. Co. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Eh. Céléng cenik lengeh-lengeh aja. Léng cang ci adan ci kan Badar. Badir dong. Badar apa? Ba bakalan dir direktur. Calon direktur nomor 2 berarti. Nomor 2 ci. Béh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artiné. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Baik, bagus. Asal ba bagus ya Darma cang belah. Béh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal kan ci sai. Béh, bagus Darma. Aduh, né biasa anak tidur bibihné né betén bibih. Tuh. Nek orang ci bibih. Ah. Jelék cang kéto. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Tahu. Biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memberi. Sing, ci sing ngerti cang inan dua ke dini. Ci inan dua ke? Cang inan di Manawaratna cang mamarek kan iring dua tuh nyai cang inan dua ke. Dua kéngkén ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Kéngkén. Deng main nang liman ci ya. Maksud ci? Oh. Oh. Dua. Nah. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Nah, nyongkok ci yang dasen. Nah, yén mula ci seken dua, kan main berjalan. Nah, Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, yang cara bodoh. Dua kali banci orang ci. Né bertipikal ci. Tipikal éngkén? Tipikal cara buka sengak, ci cara wasit. Cara wasit éngkén? Inang-inang ci ba, inang-inang kemu mai ci ngeliksik onyangan alih ci. Oh? Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang aja ida danéné do sampé apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, oh. Dia pelih anak. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Wéh. Ayo, cara orang, ya. Nah, sing dadi kéto, apalagi ini jujur mantan yang luar biasa. Saya doakan siapa pun yang nonton pada malam hari ini, yang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Yang dadi tunas ikang pang sugih ngajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacur. Iya, yén ba konyang sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong nih. Sira uning benyang pungkur bener nak mas pasang WC. Nah, lu bulan nang bucit gitu mudah. Saking sugih. Adil, adil, adil. Hah? Cak ngopi ayo teng di Cibijingah. Eh, iya. Ngopi ayo tuh orang Benjingah. Ngéné, ngéné. Ngugul-ngugul nak makolem kan cai. Ngéné. Sing kena ba cai Dua Agung cai né. Oh, Agung Ketut Rai né. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira? Anaké Agung. Oh. Dua Agung. Céngcéngan bumi di Menawaratna, Pak. Oh, tukang céngcéng nih. Tukang céngcéng, tukang mangunyi gitu, nah. Wah, Dua Agung nih. Dar. Ya. Dir. Ya. Gelah kal medal, Dir. Oh, eh, eh, eh. Jangan, Cik. Sokonen Yén gelah medal tepuk tangané pang meriah. Eh, tepuk tangan dong. Pang ciri wibawan gelah medal dadi nateng gelah dini di Manoratna. Ampura Ida Dané makasami, yén niki tan tepuk tanganan bisa nguung pesu. Adi nguung pesu? Nunas tepuk tangan buat biar meriah, pang payu pesu dua rupiah. Oh. Tepuk tangan. Bang itu harus. Untuk sampun. Siaga cai. Nggih, terus. Turun, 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 turun. Ayo, tu, medal, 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 tu. Tepuk tangan yang meriah. Ya, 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 ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kengenalan dini tumén dadi raja jani. Betul tumén tu dadi raja. Biasané tukang parkir cuma. Sing dadi patih tu biasané. Ah. Eh, manis nih. Oh, iya. Ada datang sajan kancut. Eh, ulian mai apa ci kancut gabin? Men tu tiang icén tu kancut tu, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 2 meter. Oh, raja. Tiga dua agung harus. Gajah tidak diparahkan. Sebenarnya ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Ketuk. Weh, sing nyak patuh itung dia nyak nyaman. Weh, kancut cangé. Ijo tu boleh kancut kéné di cara pedabo di meraja kan. Tu wastra di gedong dangin ke jemak. Ayo, Bu. Duh, ya dadi-dadi, duh, wastra balé dangin bakto tu. Pipi ujan-ujan. Nggih. Wastra gelah né, nggih. Belus tu kelamis pang bubuk kaput, nggih. Aduh, itu wastra balé dangin. Nggih. Betul, menang, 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 aja tekan naik. Ijo tutup kancut ini. Ah, sekanan nang alih, sekanan. Tekan alih deh. Sing dini. Weh. Ini lato-lato ada nih. Tuh, tuh ijo tuh. Ngejang kancut nih kok. Oh, niki, niki. Tuh. Nah. Tepuk tangan baru. Iya. Pantes, Bu. Né apa Raja Blimbing Geles? Inggih, Raja, Raja Buluh. Raja Buluh. Kéné, nasi, kéné nasi bélé. Apa nasi bélé? Raja Bubuh. Itu apa Cina? Apa? Né banyak yang dadi raja. Nggih, ngaku lah kété. Ada Cialu dadi raja. Nah, waktu. Ngenah sama payas kan, paling jam 11.30 ya. Tapi setengah belah ini. Nah, yang bener loh. Nah, kemul, ini kemul. Adi kemul, Ci. Mai. Oh, oh, oh. Dah, Lil. Bu, mriki tiang mriki. Yén gelah kemo, ci mai. Oh, nggih, mangkin niki tiang dong mriko. Mriki dong. Kéné ba ci odah ci bolon ci bo. Nggih, nggih. Dadi raja, pas lain ci gemitis. Yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang keturunan raja. Hah? Wéh, liu nak mau balik, oh. Cek, bae, ora kita nak, cek, bae, seken. Ya, kang raos, raos, sama pun iki diajak. Iki, nah, raos, iki, kan, ae. Iki. Kéné. Né. Untuk kenapa ya? Jelas sebenarnya inget ya né. Nggih, melawas, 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 patut nggih melihat. Salah sing ngawak. Nggih, nggih. Oké, wah, lah dari raja saja lah, oké. Tapi, nggih. Nggih, kenapa itu? Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang bumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sing negak. Itu begini. Tubing negak, bén majujuk. Pelih, sing alus bunyi situ. Ngapi? Tubén malinggih, bén nak menék gitu artinya. Oh, tubén malinggih, bén menék. Jelas sih bagi orang, cicing singa dadi asu menyang jani. Tapi cicing singa, cik, asu menyang, cik, pang alus. Napa kénten kemudian ajangan, ada yang penyurian banteng? Iya. Apa lagi tuh? Telur mata sapi. Aku ngerti lah. Raos, menang, nang raos, menang raos. Iya. Raos, raos, menang. Kurang kan itu, no. Kalau ada raos. Nah, kan. Kalau ngucang memori. Ah, nah, api. Udah cokot, no. Stres, stres, oh. Ada nak stres ngaku saja. Jadi dadi raja buduh. Berarti nak dini sing ada nak buduh. Ada sih. Didian buduh. Oh, nggih, itu ampun. Ini dah. Napi, napi. Jangan ada. Ada kalau lahat mau sekolah saya. Wait, wait, napi. Kami dulu mau sepi, mau meraos. Sebenarnya. Iya, iya. Oh, mereka, mereka, pang sepi, pang sepi. Nah, pasti ordo sekan. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Sekan nih, sekan pasti sampai jadi. Bos uling ini belakang hari pakai suwung sepi nih. Jadi, nggih. Jadi ngentut ini. Napi itu, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nih. Aci sekan penting. Adi gitu sih. Hei, amak liak sih. Tuh niki sering apa mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita tidak pasti dah, Bu. Ini kan di Abian Center, raja kenentut. Ya, tuning niki. Nih. Tuning niki. An. Uning. Uning niki napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Wayah ke bola tuh. Ini jenis bentuk, jenis bentuknya bulat. Situ sebagai isian-isian meja. Ini dua bola. Ah. Ses. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, sakti. Wih, jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Ah, hoax. Ketua hoax, hoax orang. Maka dari itu, Hah? Kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Dia malu paling muka dua dia. Dua, si dua, si belum. Tuh, ngajin tiang ingin. Yén matata busana sesuai dengan aturan pemerintah, ya sekarang tata busana wae. Eh, bagian raja. Oh, mesenteng, mesaput, mekamen. Jangan sing agar pun. Nih, artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Tapi ini kau. Itu setelah. Oh. Boleh aja. Ye. Oh. Ye, jangan di sini mesenteng. Ini adalah simbol untuk mengikat api tuh. Mengikat bagian. Ya, mengikat bagian. Mengikat bagian. Dur tiang tuh ya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, yén selang warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Tapi kajo tongos nih. Tapi niku Betara Wisnu en dewané. Betara Wisnu. Jadi Betara not apa, petang-petang matur. Tumin tuh niku. Aing plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi. Marilah kita melek akan informasi sehingga ingin. Nengeng. Saya nengeng. Jadikan ini penuh dengan warna. Tadi hebat. Jadikan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Berengesan tuh. Kéné untuk itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Ibi jangan bersih-bersih, mikir ngigel ini. Ada spanduk ngeledek tuh, angin jangan spanduk. Dan tumpes pait tuh atas tanah nika. Coba cingan tuh pulang. Nih, Ratu spanduk ini tadi. Aduh, Ratu. Yang penting kanggo ngigel kan, cang sing. Tetapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Jelas, teman. Kita dulu tutur satuan. Nabi. Né té unduk gelah dadi nateng rat ini di Manawaratna. Manawaratna. Nggih. Jani pakéweh gelah sugih, kita sugih. Nabi. Gelah bas dulur ring indria, oh, gelah nak demen-demen gelah apa? Nabi. Maklecang, matajen. Nggih, jati nika tuh. Wadah tuh, ini tajen berdarah nika kan. Wadah. Se. Bukan. Kéné unduk gelah. Nabi itu. Gelah dot nyilih pis. Hah? Lah. Nyilih pis. Aduh, raja nyilih pis. Aduh. Ada cionya Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi kebuan bangké ibu 50 juta buat gelah kalah beto. Jadi gelah sing juali buat kéngkén carané né. Silih gelah kaluliang dua kali lipat. Pidan cang nyilih 300, cang né luliang cang 13. Sabar, Bis. Uliang tuh, uliang dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén sing nyilih 300, sing nyilih 300, oh, kaluliang 13. Kanggo né gén tuh konén pragat, raos gelah. Oké. Kanggo né gén 13. Tadi ini cuma 313. Udah itu. Hah? 313. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh? Yén menang né tajen. Yén kan? Kas, apa, kiso léklék. Kiso léklék. Oké, ini ada diolah. Tuh orang Cina. Gelah dot bingung gelah dijo nyilih pis. Hah? Gelah kang aing tajen gedé dini. Gedé banget. Kawan cing. Kawan cing. Apa sih, aduh? Mau suka. Nang sekan nang raos. Gelah bingung né dah. Hah? Betul bingung? Bikin cara. Aduh. Manawaratna sing kuang Cina tuh. Gelah sing kuang tai dini. Itu nak isi. Asiung, Bos, ya. Jangan bilang ai. Sing kuang. Oke, oke. Aduh, kan kedua ATM. ATM. ATM berjalan. Kan. Iya. Gitu. Iya. Ibun tuh. Bisa aja. Iya. Ibun tuh celak-celak. Besu pecina. Kan. Iya. Bener sugih ini, yo. Berarti saya ini nyelak ibu besu besok. Lu sing nepuk ibu, ada ibu lah. Tapi kalau celak yang ibu yang jadi. Maaf, maaf. Bagus sugih. Sering boleh, boleh, ibu. Boleh, ibu. Lah, pasti kita mah. Sampun sumida karya, ikanang jagat iki Manawaratna. Sida dadi panyujul madan, dumawi suka kang rat kabeh kesayan kang bapa nahan prayudana. Kraos melah, gumine dadap gercau. basa Bali ngetunggilang warsa, ngetunggilang bulan Fébruari, Sad Kerthi Loka Bali. Tri Hita Karana suba jangkep antuk pakanyalaran. Nyeremetian di sajeroning masyarakat. Walau ada masih bekas. Né ngajak pepatih satunggil ajak peparungan, jeg pragat ngimpas. Mula saja cara raos beliné busan. Adané melah dini di wewidangan jagat Ngurawa Ratna, né sing jadene. Mula sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung, marep tekén banyak-banyak. Banyak-banyak kasida bakti. To mawinan sida manunggil kaula kelawan. Nyén lanang to. Kadén sabirang pangabih, pepatih makejang lakau. Sing pedas dingeh tiang mara. Munyin beli misi matangu kéwala, apa pangkut kéwala to beli? Hah? Nenek, nenek malu. Artin apa pekong beli makejang seperti mana? Sing ja makejang bakat. Eh, no. Jani galah peparungan lan ayam dua tiga. Bingsek satuan to. Nah, yén suka kéto. Yukti kalintangan titiang pangabih duwé. Kantenan sapawijil Cokor Déwa medalé saking puri barat. Rumasat kadi pamikiran Ida Sang Hyang Indra, wijilé saking kiltan. Kabéh raris antuk pangabih para sujana sané kaitang luwih utama. Inggih, kémaon wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa inggih kadi mangkin menawi wénten pamaosan. Wénten titah patut katiba ring titiang, widaning durus Cokor Déwa ketel pawikan. Nawang, nawang titiang Ratu Agung. Sayuwakti mudaging kadi atur benih titiang wau. Yani narkama yang titiang sampun medalan palungguh Cokor I Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga misa Suramardini. Ritatkala sida ngasorang mesake sami, ten wénten sangin pada langan. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Manik Toya. Wih, yén suba bang ngajur, jadi langitné pelung ligian Paman anaké buka gelah. Bes tegeh to Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah pupuk, melingsah gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika. Mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa. Wantah titiang kauyaktiané katur. Sayuwakti punika kadi atur titiang Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang Paman, aku sané mawinan. Nah, sané mawinan, Paman. nyén Paman. Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ring panjak riki ring Menawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu penyangling, ripuh mati wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar, Pak. Kami jajaran Cokor Déwa, wénten bupati niki ngasang dinas. Wénten saking riki ngarsayang proposal kapaica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya nggih. Pang wénten Cokor Déwa maosang raja diraja, ratu mapan ratu. Beneh saja to, Paman. Kéwala kéné. Dong dong pabianak mulai dija, Paman. Sing maan Paman matur. Nggih, nggih, monggo.